Xeẓẓer, numéro n Ccix Ɛuthman, ad kem-nerr ar dihna, ur naṣer am t-id-yefk. Sɛiɣ asteqsi i ccix. Nɛam, a weltma, la m-d-nsel. Anɛam a mexxir, anɛam a mexxir. Sɛiɣ mmi 13 n sna deg leɛmer-is. Yuker-iyi Yuba iṣurdiyen, uma la s-yeggul deg lmeṣḥaf. Anwa wagi a weltma? D mmi, d mmi, 13 n sna deg leɛmer-is. Yuker, ihi. Yuker idrimen, yeɛni yesɛa 200000 akkenni, uma la s-yeggul deg tḥanut, isers afus-is deg lmeṣḥaf, uma ɛecrin taggara, yenna-yi-d nekk i yukren, yerra-yi-d 100000, 100000 n iṣurdiyen, uma s-yeggul deg lmeṣḥaf, ugadeɣ tura ma la teṭṭef, niɣ d acu ara xedmeɣ, niɣ. Yerbeḥ a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ncallah, ncallah, barakallahu fik. Yeɛni bɣiɣ ad yi-, amek yeɛni ad xedmeɣ bac ad itub, niɣ ad d-yeqqel akkagini ɣer ubrid, nnuba ad iẓer, nnuba ad t-yeǧǧ, nnuba akk ihna, yeɛni ma la yella kan isem fell-aneɣ nekkni d lwaldin, niɣ d netta kan. Ad kem-id-iǧaweb ccix a weltma. Yeɛṭik. Ncallah, barakallahu fikum, ad ken-iɛin Rebbi, ncallah. Allah yesselmek a weltma. Nɛam, yella usiwel nniḍen, alu? Alu, axir a weltma. Axir fell-awen. Axir fell-awen, axir a ccix. Sɛiɣ asteqsi, nekk a weltma 19 n sna di leɛmer-iw. Alors, zeɛfeɣ, après, greɣ-d imi ngulleɣ s Rebbi d akken ur ttruḥeɣ ara ɣer uxxam n xali. Nɛam. Après, bɣiɣ ad ẓreɣ, iban ad ruḥeɣ, d acu i yeqqen fell-i ad xedmeɣ, gulleɣ-d s Rebbi, nekk di leɛmer-iw 19 n sna. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Asteqsi wis sin, asteqsi wis sin, niqal lliɣ ttẓallaɣ, après, ddeqs-ayagi, xaṭer niqal après ttaǧǧaɣ ttsuɣiɣ, ttaǧǧaɣ ttsuɣiɣ, mais après uɣaleɣ, tura ddeqs-ayagi ur ttẓallaɣ ara, d acu i yeqqen ad xedmeɣ? Yerbeḥ a gma. Wagi d isteqsiyen-ik? D wigi kan a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Rebbi. Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nesɛa asiwel a Naṣer, anɛam. Alu? Alu, ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Tɛeddi-d kan ccix-nni, maɛlic. La m-d-isell a weltma. Alu. Merḥba yes-m, tfeḍli. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ ad d-fkeɣ kan d awal. Tfeḍli. Sɛiɣ, aql-i ɣur-i 78 sna deg leɛmer-iw. Allah ibarek. Argaz-iw yemmut. Ur sɛiɣ ara dderya. Ǧǧiɣ-d kra n teḥrisin, nesɛa tlata n yessetma sɛant dderya. Ayetma ur nesɛi ara. Tura bɣiɣ ad zzenzeɣ, ur sɛiɣ ara d acu ara ččeɣ. Arraw-iw, ḥedd yebɣa ad zzenzeɣ, ḥedd yeggumma, ur yebɣi ara. Bɣiɣ tura ad yi-d-tjawbeḍ, ayetma ur nesɛi ara. Leɛmum kan, leɛmum n baba, mmuten. Mi yesɛa yessetma-s? Tesɛa tlata n yessetma, tesɛa dderya. Yerbeḥ a weltma. Tfehmeḍ asteqsi n ccix? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma, asteqsi-inem yettwafhem. Ṣaḥit. Tanemmirt, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nǧaweb ihi a ccix ɣef isteqsiyen-agi? نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى والصلاة والسلام على رسول الله. Ad nebdu deg useqsi wis tnac n ddurt iɛeddan. Tenna-k, tennebra lmudda n 4 snin aya tura, tebɣa ad teqqel ɣer urgaz-is. Ur tesɛa taqcict. Ur tesɛa taqcict, tebɣa ad teqqel ɣer urgaz-is. U truḥ ad tekteb ɣer ccix bac akkenni ad d-iḥun wul-is ad terr ɣer urgaz-is. D acu d lḥukm n wakka? Tin yebɣan ad teqqel ɣer urgaz-is, mačči s lektiba n ccix ara teqqel ɣer urgaz-is. Ad truḥ ɣer urgaz-is, ad s-tini belli nekkini ɣelṭeɣ, sameḥ-iyi, nekkini bɣiɣ ad nejmeɛ, bɣiɣ ad neqqel ɣer uxxam, bɣiɣ yelli-tneɣ ad tili gar-aneɣ. Yeɛni d acu i tenniḍ deg wakka? Ma ur tezmir ara ad truḥ nettat, ɛla kulli ḥal, axaṭer teffeɣ deg lɛedda, teqqel d taberranit, ad tceyyeɛ. Tceyyeɛ ḥedd deg lehl-is, s-tini a wlidi, ata-yenni ma yusa-d ad yerr, nekkini bɣiɣ ad qqleɣ ɣer uxxam-iw. Bɣiɣ ad jemɛeɣ cceml-iw, ur hewwineɣ ara ad ferqeɣ argaz-iw, ad sgujleɣ yelli. Ncallah ad d-yefk Rebbi lwifaq, u ad teqqel ar uxxam-is, ncallah. Win yesɛan, win yeddan deg ubrid n ṣṣulḥ gar urgaz d tmeṭṭut, ad s-yefk Rebbi lajer n lǧihad fi sabilillah. Ma yella d lektiba n ccix-ayi d nutni merra, wagi nnuɛ min ssiḥr, ur ilaq ara bnadem. Xaṭer lektiba-nni ur tesɛi d acu ara texdem. Imma ad tketbeḍ, ad tɛellqeḍ, wa yella liɛtiqad ifesden. Lɛaqida-nneɣ nekni teqqar mačči d lḥerz ara d-irren argaz, niɣ mačči d wihin, mačči d wihin, ad d-irren argaz d lmektub n Rebbi subḥanahu. Ma yella ad tt-tketbeḍ bac akken ad temḥuḍ, ad s-tefkeḍ ad isew, mumkin ad yili deg-s lmikrub. ad ihlek neɣ ad immet neɣ kra, teqqel d kemm i t-inɣan. Ihi mačči s wakka ara teqqel ɣer uxxam-is, mačči s lektiba, ad teqqel ɣer uxxam-is s wawal aẓidan, s ubeyyen n rreɣba, belli tebɣa ad teqqel ar uxxam-is. Mi ara tceyyeɛ ḥedd deg lehl-is ɣer urgaz, xaṣṣatan ma yella argaz mazal ur iɛawed ara zzwaǧ, balak ahat uma d netta yesɛa rreɣba ad tt-yerr, akka ad yejmeɛ Rebbi ccmel-nsen, ncallah. Aseqsi wis sin, belli mi ara yehlek bnadem, as-iqqar d Rebbi i yi-kerhen, yefka-yi-d lehlak, d lɛuquba, d lkarahiya, ila axirih. La. Lehlak mačči d lkarahiya i k-ikreh Rebbi, niɣ i kem-ikreh, lehlak d lmaḥebba. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yaɣ-d belli Rebbi akk i iḥubb lɛebd-is, ad t-yebtali, ad s-yefk lebtila, s lehlak, niɣ s tiẓẓiwelt, niɣ s lmut n dderya, niɣ kada, bac akkenni ad d-ibeyyen belli Rebbi atan iḥemmel-it. Ma yeṣber, ma yerḍa s lqadar Rebbi, ad yesɛu lajer d ameqqran ɣer Rebbi subḥanahu. Ihi lehlak mačči d lkruhiya, walakin d lmaḥebba. Asmi yella lehlak d lmaḥebba, Rebbi yefka-t-id, lfayda-ines meqqret. D acu lfayda-ines? D asired n wemdan deg ddnub. Yenna-d yiwen uṣeḥbi, ad irḍu Rebbi fell-as, qqaren-as Abu Dher Lɣifari, ad irḍu Rebbi fell-as, yenna-k: nekk ttḥibbiɣ deg ddunya tlata. Ddunit-ayi merra ttḥibbiɣ deg-s tlata. Ttḥibbiɣ laẓ, ttḥibbiɣ lmut, ttḥibbiɣ lehlak. Ana kečč i temxelleḍ. Yella wi ttḥibbin tlata-yi? Laẓ, ccer, d lehlak, d lmut. Yenna-yasen: ḥebset, ad ken-d-beyyneɣ, ad ken-d-ssekneɣ i wacu. Yenna-yasen: nekki ḥefḍeɣ-d ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d belli, ɛafwan, yiwen ma yehlek, yeṣber ɣef wayen i s-d-yefka Rebbi, yexdem lesbab, iɛuleǧ, iruḥ ɣer ṭṭbib, yuɣ-d ddwa, Rebbi ad s-yeɣfer ddnub-is. Yewweḍ alammi d-yenna, yenna-k ɣas d asennan, iteddu bnadem iḥṣel-as usennan, ɛafwan, Rebbi ad s-yeɣfer ddnub-is. Ihi bnadem ilaq ad irḍu s wayen i s-d-yefka Rebbi. Iṣeḥbiyen, mi ara tɛeddi f yiwen ssmana ur inehlak ara, ad yettru. Ad s-yini: waqila Rebbi ikreh-iyi, ur yi-d-yefki ara bac akken ay yeffasi ssiyat, ay yemḥu ddnub, yeǧǧa-yi, ɛafwan, s ddnub-iw, meɛna yebɣa-yi times. Ihi lehlak d lɛalama yeddullun f lmaḥebba, mačči d lɛalama yeddullun f lkruhiya. Aseqsi nniḍen, aqcic, mmi-s deg leɛmer-is 13 n sna, yuker-itt. Mi tt-yuker, tesgulli-t. Lakin lyamin-ayi iɛella afus-is ɣef nnesxa, yeggul belli mačči d netta i yukren. Beɛd kra wussan, yenna-yas nekk i yukren, yeɛtaref-d, yerna-yas-d 100 alef. Nettat yuker-as 200 alef. Awalen, amek armi yeggul mmi-m? Ma yella d kemm i t-isgullen, d kemm i yesɛan ssiyat, d kemm i yesɛan ddnub. Mmi-m deg leɛmer-is 13 n sna meẓẓiy. Balak ahat ur yessin ara. Balak ahat iṭleb-d bac ad as-tessaɣem kra ur s-tefkim ara, ur s-t-id-tuɣem ara. Balak ahat yuɣ tanumi, iẓer yemma-s tetteddem deg idrimen n baba-s, bla ma yeɛlem baba-s. Niɣ iẓra baba-s yeddem deg idrimen n yemma-s bla ma teɛlem yemma-s. Yettɛudd annect-nni ɛadi, yeɛni mulac deg-s kra. Ihi aqcic yettwaṛebbay, iteddu akken i yeẓra lwaldin-is teddun. Ma yella tikkurṭa yettɛellem-itt ɣef lwaldin-is, atan d lwaldin-is i yesɛan litm, i yesɛan ssiyat f akkenni. Tayini d lḥaǧa n tikkurṭa. Mi yuker uqcic, mačči s lyamin ara s-nini belli mačči d netta i yukren. Ma yella nexdem-as tterɣib, qqaren-d lmurebbin tterɣib u tterhib. Ad s-nini a mmi nekni, win yukren lḥaǧa-yi ur s-nettḥibb ara, ur s-nxeddem ara lebɣi, ur s-d-nettaɣ ara ayen yebɣa. Ihi f akka, ma yella d kečč i yukren, Ruḥ awi-d ayen tukreḍ, err-it-id bac akkenni ad k-nḥubb, u ad k-d-neqḍu rreɣba-inek, ad k-d-naɣ ayen tebɣiḍ. Mačči s lyamin ɣer nnesxa, bac akkenni ad t-nezger deg nnesxa, nettɛellem-it lmeɛṣiya ɣer Ṛebbi subḥanu, temẓi. Xaṭer mi ara t-id-nawi neḥsem fell-as ad yeggal, balak ahat ur yessin ara lqima n lyamin-nni, yeggul mebla ma yefka lqima, mebla ma yefka azal i lyamin-nni. Lyamin-nni ar d-yeggal bnadem, netta yeɛlem belli yeggul yeskiddib, qqaren-as lyamin lɣamus. Lyamin lɣamus-ayi ur tenfeɛ tkeffart, ur yenfeɛ kra deg-s, ar d-inefɛen siwa ttawba ɣer Ṛebbi subḥanu. Bnadem ilaq ad itub, ad yesteɣfer, ad yeqqel ɣer ubrid, ad indem belli yeggul ḥanet. Axaṭer iwacu i s-isemma lɣamus? Meɛnaha lyamin-nni tettmagga d ssebba bac bnadem-nni, nekni tura mi ara yebɣu ad yečč lxebz s lmerqa, ur yesɛi ara tuɣmas, niɣ yebɣa ad yesserṭeb lxebz-nni, amek ara yexdem? Ad yeddem anuttif deg lxebz-nni, ad t-yessig deg lmerqa, ad t-iger zdaxel lmerqa-nni bac ad yerṭeb, ad d-yessew lmerqa. Akken ara s-xedmen i umdan mi ara yeggal ḥanet deg jahennama. Akken ara t-gren deg uzerdab n jahennama. Kul mi ara iɛeddi ad iffeɣ, ad t-jubben zdaxel bac akken ad irɣ mliḥ. U lyamin lɣamus, akken i ɣ-d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-k, ad ken-xebbreɣ s ddnub imeqqranen, lmaɛaṣi timeqqranin. Yenna-yas, aha, xebber-aɣ-d a Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ixebber-iten-d, idker-d gar-asen, yenna-yas, bu lyamin lɣamus, win ara yeggallen s lekdeb, yeɛlem belli yeskiddib yerna ad yeggal. Xaṭer yiwen ma yeggul, yettɛuddu ɣef ṣṣeḥ i yeggul, umbeɛd iban-d belli yeɣleḍ, tayi qqaren-as yamin lleɣw. Ma yella yiwen yeggul, yeɛtaqed belli d ṣṣeḥ, umbeɛd yelfa-d belli iḥettem lḥal fell-as ad yeḥnet, ad yeḥnet, ad ikeffer s lyamin-is. Walakin lyamin lɣamus ur tenfeɛ-it ara tkeffart, ar t-inefɛen siwa ttawba. Ihi kunwi, ilaq ad tawim mmi-twen, ad s-temmeslayem s wawal lɛali, s aẓidan, u ad tqennɛem belli lyamin-ayi mačči d ayen yelhan ɣer Ṛebbi. Bac akkenni Ṛebbi ad s-isemmeḥ u ad s-yeɣfer, ad itub, ur yettɛawad ara ad yeggal ḥanet. S wakka, ncallah, Ṛebbi d Lɣafur d Ṛṛaḥim. Ma yella d aseqsi nniḍen, tenna-k, asmi tella 19 n sna deg leɛmer-is, d aqcic, d aqcic, yesɛa 19 n sna deg leɛmer-is, yefqeɛ. Yefqeɛ, umbeɛd yeggul ur yettɛawad ara ad ikcem axxam n xali-s. Ad k-d-iniɣ, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg lmeɛna n lḥadit, win ara yeggalen ad iṭuɛ Ṛebbi, ad t-iṭuɛ. Beṣṣeḥ win ara yeggalen bac ad ixdem lmeɛṣiya, ad yeḥnet u ad ikeffer ɣef lyamin-is. Win ara yeggalen ur ikeččem ara ɣer yiwen deg lqarib-is, d xali-s, niɣ d ɛemmi-s, niɣ d ɛemti-s, niɣ d xalti-s, tayi qqaren-as qeṭɛ ṛṛaḥim. Qeṭɛ ṛṛaḥim-ayi d lmeɛṣiya tameqqrant. F wakka ara d-iniɣ i wayi, yewjeb fell-ak ad tḥenteḍ, u ad truḥeḍ ad tzureḍ xali-k, u ad teṭlbeḍ seg-s ssmaḥ, u mi ara t-tzureḍ, ruḥ sečč 10 iẓawaliyen, ma ur tezmireḍ ara, ẓum 3 yyam. Walakin yewjeb fell-ak ad tḥenteḍ. D xali-k, d gma-s n yemma-k, ilaq ad t-id-tzureḍ. Yella yettẓalla, umbeɛd yettaǧǧa taẓallit, tura ɣur-s aṭas aya tura ur yeẓẓul ara. Taẓallit d ṣṣila gar lɛebd d Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi yefka-yaɣ-d takalif, yeɛni ifreḍ-d fell-aɣ lfara'iḍ, ifreḍ-d fell-aɣ ṣṣiyam, ifreḍ-d fell-aɣ lḥeǧǧ, ifreḍ-d fell-aɣ zzakat, ifreḍ-d fell-aɣ taẓallit. Yenna-k zzakat, ma ur ken-d-ifka ara cci, ur tesɛim ara cci, ur tettusalem ara deg zzakat. Lḥeǧǧ, ma ur tesɛim ara s wagi ara truḥem ad tḥuǧǧem, niɣ ur tesɛim ara tazmert, ur tḥuǧǧut ara. Ṣṣiyam, win ihelken yezmer ad yečč, mi yejji ad yeqṭu. Ma yella d lehlak yebdumen, ad issečč kan iẓawaliyen. Lakin taẓallit ulac deg-s rrexfa, ulac deg-s rruxsa. Ilaq amdan ad iẓẓal lḥayat-is merra. Ma yezmer ad iẓẓal s luṭu, ad iẓẓal s luṭu, ma ur yezmir ara ad ittyemmem. Ma yezmer ad iẓẓal s ibeddi, ad iẓẓal s ibeddi, ma ur yezmir ara ad iẓẓal s iɣimi, niɣ ad ittekki f lḥiḍ. Lakin bac akken ad yeǧǧ taẓallit, axaṭer ur yezmir ara, niɣ ur yufi ara aman, niɣ kada, wayi d leḥram, d lmeɛṣiya tameqqrant. Ihi, win ara yeǧǧen lweqt berk, mačči taẓallit merra, win ara yeǧǧen lweqt, ad ifut lweqt-is, ad d-ikcem lweqt wis sin, d lmeɛṣiya tameqqrant. Ur tali win ara yeǧǧen taẓallit merra, Wa yella lɛulama qqaren-d wa yekcem deg lkufr, walɛiyadu billah. Xaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k yiwen lḥadit: من ترك الصلاة ثلاثة أيام فلا حظ له في الإسلام. U yenna-d deg lḥadit nniḍen: الصلاة عماد الدين, d tarekkazt n ddin. Ma yeẓẓul wemdan yebna ddin-is, ma yeǧǧa taẓallit yessedrem ddin-is. من أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. Ad k-d-ihdu Rebbi a mmi, ad issixfef Rebbi fell-ak ṭṭaɛa. Ncallah keččini xzu cciṭan, kker s ucef, aɣ luṭu, teẓẓulleḍ, tedɛuḍ ɣer Rebbi deg tẓallit-ik, Rebbi ad k-itebbet fell-as ncallah. Ayen i teǧǧiḍ akken qṭu-t, ttuṣaliḍ deg-s ɣer Rebbi subḥanahu. Tamɣart yesɛan deg leɛmer-is 78 sna, d taǧǧalt, yemmut wergaz-is, u argaz-is ur yesɛi ara dderya, yesɛa taytmatin-is, ur yesɛa arraw n leɛmum, ur yesɛi ara gma-s, yeɛni ur yesɛi ara gma-s d argaz, d ddakar. Acu ara m-d-iniɣ tura, ma yella mi yemmut wergaz-im, yessetma-s-nni yesɛan dderya ddrent, llant ḥya, llant ddrent. Lḥeqq-nsent ad iqqel ɣer warraw-nsent. Arraw-nsent ilaq ad awin lḥeqq n tyemmatin-nsen, umbeɛd kemm ad tawiḍ lḥeqq-im deg wayen i d-yeǧǧa urgaz-im, tettalayeḍ tis rebɛa. Tis rebɛa, ad ifreq wayen d-yeǧǧa urgaz-im ɣef rebɛa. Kemm ad tawiḍ yiwen wumur deg rebɛa-nni, tlata imuren-nni, ma yella yessetma-s llant ddrent mi yemmut netta, ad ten-awin waytmaten-is, warraw-nsent. Ma yella llant mmutent uqbel-is, tlata imuren-nni ad ten-awin warraw ɛemmi-s. Ɛemmi-s ma yella yedder, niɣ ma ulac arraw ɛemmi-s. Kemmini tettalayeḍ ad tezzenzeḍ, niɣ ad teǧǧeḍ, tis rebɛa-nni kan ay twerteḍ akken ɣef urgaz-im. Ur tettalayeḍ ara ad tezzenzeḍ lḥeqq n win nniḍen. Ihi, qbel ad tfekkreḍ bac akken ad tezzenzeḍ, freq-t. Ɣer-d i wid yettɛiren, ini-as: yyaw ad nefreq, mi ara d-ibin lḥeqq-im, imar-nni akken i kem-iɛjeb xdem. Zzenz niɣ eǧǧ-it. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. U ma mmutent tlewsatin-is, igerdan ur ttalasen ara? Ma yella mmutent tlewsatin-is, yeɛni yessetma-s n urgaz-is uqbel argaz-is, ur ttayalen ara warraw-nsent. Ayen ara d-iǧǧ akken tlata imuren ad iqqel ɣer ɛemmi-s, neɣ ɛmum-is, neɣ arraw ɛmum-is. Allô? Allô. Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Anɛam. Anɛam, a weltma. Teẓriḍ, ccix, nekk, je suis une femme mariée divorcée, ssawaleɣ-k-id yakan. Asmi i déposé dagi une plainte de divorce. A weltma. Anɛam. Asiwel-im ur igerrez ara maḍi, ur d-nsell ara mliḥ. Allô. Anɛam a weltma, ur igerrez ara mliḥ usiwel-im i la d-neqqar. Ur ẓriɣ ara tella ṛṛadyu zdat-m neɣ biɛd-itt, ɛawed qɛed-d, yeɛni qɛed lkumbini-nni, axaṭer la d-iqqar dinna tessawaleḍ si lfiks. Tfeḍli. Ruḥ a weltma, ad am-d-nsel. Semḥeɣ a weltma. Nesɛa asiwel nniḍen, anɛam. Allô, sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam wa raḥmat Llah. Ad k-id-iniɣ kan, ccix. Anɛam. Yeɛni, mi ara nruḥ akka, cebbant, ad naf tibexsisin zdaxel, tibexsisin tẓurin akka, ad naf tibexsisin izemren ad ččen, xas. Ncallah. Fehmti-d a ccix? Anɛam. Ssual nniḍen, i Lqur'an, Lqur'an, mi ara d-yas lmeyyet, matalan, neqra surat Yasin, neɣ Tabaraka, mi ara ddun ad t-meḍlen, wa neqra fell-as, matalan, ṣṣura. Ih. D'accord a ccix? Anɛam. Ay, mi ara nezmer, yeɛni, ad neqra fell-as dinna, niɣ xaṭi? Ncallah. U ma tura daɣen ixeddmen daɣen lfedya akka taɛcict, mi ara taɛcict-nni n wass-a di lmeyyet, xeddmen-as lfedya, zellun akka fell-as ikerri. Ad zellun akka fell-as ikerri-nni akka, wa nɛawed, wa ččen fell-as, wa neqra Lqur'an lḥizb-nni akken d aḥsen. Ncallah. Ṣaḥit a ccix. Ṣaḥit a gma. Anɛam, nesɛa asiwel nniḍen, allô? Allô. Anɛam a weltma. Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam. Yesɛeddi Ccix Abu Ɛebdeslam. Anɛam a weltma, la m-d-isell. Leɛnaya-k, yumayen ad teqṣatin, kecmeɣ ɣer yiwen uxxam, xemsa, bɣiɣ ad ṣeddqeɣ fell-as. Yenna-d ilaq mačči yiwen kan i ma ad ten-tefkeḍ. Yenna-d ilaq kul aẓawali ad tefkeḍ. Nekk tura ur fhimeɣ ara ma tella, sɛiɣ yelli d warraw-is d wergaz-is d iẓawaliyen ad ten-fkeɣ kan i netta. Neɣ kul yiwen ad s-fkeɣ, ad d-jibdeɣ ameɣbun nniḍen ad s-fkeɣ. Tura ad kem-jawbeɣ. Axaṭer llan sin warraw d iẓawaliyen, wa di xemsa, wa di xemsa. D arraw-im neɣ d yessi-m? D arraw-iw, weḥd-sen i llan, ur nelli ara d lmes'uliya fell-asen. Maɛlic. Xuṣṣen, yiwen d amaṣut ixuṣṣ, yiwen handicapé, meḥsub ixeddem deg uxerran. Tura ad kem-ǧawbeɣ, tura ad kem-ǧawbeɣ. Ay d-yenna belli ɣef tẓallit, ma tɛeddiḍ ad tweddiḍ taẓallit, ilaq ad tiniḍ ṣṣalat lmeɣreb neɣ lɛaṣer, neɣ ilaq kan ad tiniḍ lmeɣreb, lɛaṣer, ilaq ad teqqareḍ ara ṣṣalat. Mačči amek i txeddmen akka, walakin bɣiɣ ad fehmeɣ win akken yellan. Tura ad kem-ǧawbeɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad fehmeɣ win akken yellan zdat-i. Ṣaḥit, lbaraka. Alu, nesɛa siwel. Alu. Sslam ɛlikum. Wa ɛlikum sslam. Sslam. Ṣaḥit, a ccix. Sslama. Ɣur-i aseqsi. Aseqsi, ur tefhimeḍ ara mliḥ. Aywa. Nniɣ-as, tenniḍ-d aqjun ḥaca tesmeɛ, kayni mi d aɛejmi ṭṭbib. Titini temqewwet, ad iqewwel. Ur fhimeɣ ara mliḥ, ha? Nniɣ-as, iwaɛd aṭbib. Ih. Ih, i uɛejmi. Ih. Axaṭer ssawleɣ-ak ssmana iɛeddan ur tefhimeḍ ara mliḥ. Aywa. Iwet ixdem-as tisinit n lqewwet. Naɛam. Tisinit bac ad iṣeḥḥi. Ih. Umbeɛd, aɛejmi yemmut. Yenna-k a weddi xedmeɣ lɣelṭa. D ṭṭbib-nni i ixedmen lɣelṭa. Alu? Mbeɛd, nefhem, yenna-k a weddi, tɛawneɣ deg wayla, yenna-k ad nṣerref lexsara-agi. Tura k-ǧawbeɣ. Dayen a gma, aseqsi-inek yettwafham, xaṭer siwel ur igerrez ara. Tura ad k-d-iǧaweb ccix. Ṣaḥit. Ncallah. Ad nernu aseqsi nniḍen, anɛam. Alu. Anɛam. Maɛlic a ccix, ad d-terreḍ ɣef iseqsiyen-agi. Ncallah, ncallah. Mi ara iruḥ yiwen ar tmeqbert, ma yella, yeɛni, ufan lexrif dinna, niɣ tiẓurin, ma yella teččen neɣ kra, ččet lmal-nwen. Ayen yellan deg tmeqbert d lweqf, yeɛni d lḥubus. Ama d ccejra n uzemmur, ama d ccejra n tbexsisin, ama d taɛrict n lɛineb, yeɛni n tẓurin, d lḥubus. Tura ma yella lḥubus-agi, wid ittkellfen s lḥubus, mudiriyat ccu'un ddiniya, tefka-tt i lɛebd muɛeyyen, tenna-yas atan d kečč i yesteqamen s lḥubus-agi, ad txedmeḍ, ad tneqceḍ, u ad tesweḍ, wa teččeḍ lɣella-nni, niɣ yekra-tt, niɣ yella bnadem yekra lḥubus-nni ɣef mudiriyat ccu'un ddiniya. Wid iruḥen ar tmeqbert ur sɛin ara lḥeqq bac akkenni ad kksen lɣella-nni, ḥaca ma yerḍa win yekran lɣella-nni. Lakin ma yella ulac, teqqim akken kan d lḥubus, jmiɛ win ikecmen ar tmeqbert, yufa tabexsist niɣ taɛeqqayt n tẓurin, yebɣa ad tt-yečč, ad tt-yečč iman-is, ulac fell-as. Ma yella d aseqsi wis sin, qiraat Yasin d tsuret n Lqur'an ɣef lmeyyet, Sidna Ɛebdullah ben Ɛumer, ad irḍu Rebbi fell-asen, d iṣeḥbiyen i snin, Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab d aṣeḥbi ameqqran, u mmi-s n Sidna Ɛebdullah d aṣeḥbi ameẓyan, yeɛni yella d aqcic mi yemmut Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni d ilemẓi. Sidna Ɛebdullah ben Ɛumer, axaṭer tura xilla i d-iqqaren ur ilaq ara ad nɣer Lqur'an, axaṭer ur t-ixdim ara Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur t-xdimen ara ṣṣaḥaba. Atan wagi d aṣeḥbi, iweṣṣa, yenna-yasen mi ara tmeṭlem, ɣret-d ɣer uẓekka-inu, Lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, d lxatimet suret Lbaqara. Wigi d Sidna Ɛebdullah ben Ɛumer. Madam iǧuz ad nɣer fell-as lḥemdulillahi, iǧuz ad nɣer fell-as xatimet Lbaqara, iǧuz ad nɣer fell-as merra Lqur'an. Anda yebɣu neɣra-d, iǧuz. Ihi, ɣret lmal-nwen, ma kanc muckel. D acu kan, iwacu lmacayix i iǧewzen lqira'a ɣef lmeyyet, nnan-d mi ara nruḥ medden ɣer tmeqbert, yella yiwen ur imeẓer ara d umeddakel-is 10 snin neɣ 15 sna, yella wayeḍ-nni ahat acḥal n leɛwam-agi, yella yiwen ahat sɛan lmuxalaṭa deg ugar-asen, u mazal ur msefhamen ara, ad ttmeslayen ɣef ddunit. Nutni aql-i atan ttaken tamezduɣt i yiwen ɣer laxert. Meṭṭlen-t, yeɛni tɛellen seddaw wakal, ad iqqim ḥaca netta d lfeɛl-is, widak ad ttmeslayen ɣef ddunit. Yeɛni d ayen yexṭan ladeb, d ayen ur nemɛin, xaṣṣaten imawlan n lmeyyet msakit ḥeznen, ttrun, yemmut-asen weḥbib, Kunwi ad tettasem ad tettmeslayem ɣef ddunit, ɣef laswaq, ɣef lbiɛ u ccra. Ihi nnan-d bac akken ur nettaǧǧa ara medden ad mmeslayen ɣef wakka, ad nɣer Leqran. Ad nɛemmer lweqt-nneɣ s lqiraya n Leqran. Ihi xedmet ɣer tma-nwen, ad iweffeq Rebbi, ad iqbel Rebbi, ncallah. Ma yella teṭṭemnem tasusmi, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k yettḥibbi Rebbi tasusmi ɣef tlata tlufa. Yettḥibbi tasusmi mi ara iɛeddi yiwen ad yečč, yettḥibbi tasusmi mi ara yeḥḍer ɣer lmeyyet, yettḥibbi tasusmi mi ara yeqḍu lḥaǧa-ines. Ihi ɣer lmeyyet ilaq ad susmen medden. كفى بالموت واعظا, akka i d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Walakin ma yella ur neṭmin ara, ur nezmir ara ad neǧǧ medden ad susmen, ihi ad sen-neɣleq tawwurt n tmeslayt, ad ten-nceɣɣel s wayen inefɛen. Tagi d lfayda. Ma yella d imensi, d tmezliwt, d wayen ixeddmen akken am akken d tameɣra, wayi ur iǧuz ara, yenha fell-as Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Belɛeks, yenna-k imawlan n lmeyyet ur tceɛɛel ara tmes deg uxxam-nsen 3 eyyam. D lǧiran i ilaqen ad sen-fken lmakla-nsen. D lǧiran i ilaqen ad d-issewwen lmakla i imawlan n lmeyyet. Mačči d lɛeks. Imawlan n lmeyyet, nutni qqaren-as lmut u lwexda. Yeɛni, deg lǧiha d lmut, deg lǧiha yerni arwaḥut zlut-aɣ-d, fket-aɣ-d lmakla, ɛet-aɣ-d seksu, ad nettemɛeyyaḍ dinna, efk-iyi-d wihin, efk-iyi-d lḥaǧa-hin, ur ttḥibbiɣ ara tayi, ttḥibbiɣ tihinna. Tayini texṭa lmeɛna, yexṭa ladeb n lǧanaza, yexṭa uḥader n win yesɛan lmeyyet deg uxxam-is. Yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: أطعموا آل جعفر فإنهم مشغولون. U deg lḥadit nniḍen: أطعموا آل سعد فإنهم مشغولون. Yeɛni, atan yefka-yasen-d Rebbi ccɣel, ḥeznen f lmeyyet, ur sɛin ara lweqt bac akkenni ad nawlen, niɣ ad ssirden, niɣ kada. D kunwi ara sen-d-inawlen, d kunwi ara sen-yefken lmakla-nsen lmudda n 3 eyyam. Xaṭer leḥzen, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d leḥram ad neḥzen f lmeyyet akter n 3 eyyam. Ḥaca tameṭṭut ad teḥzen f urgaz-is ma yemmut 4 cchur, 10 eyyam. Tenna-k teḥnet, teggul lḥanet, tura tebɣa ad texdem takeffart, umbeɛd tesɛa lwacul. Kul yiwen deg-sen yesɛa dderya d tmeṭṭut-is, u d iẓawaliyen. Yeɛni lxedma-nsen ur ten-ttɛan ara, ma yella tezmer ad sen-tefk i nutni kan, tini d takeffart ara texdem f lyamin-is. Iǧuz, tayemmat ur iḥettem ara lḥal fell-as, ur s-yefki ara, yeɛni ur tt-ilzim ara ccreɛ, ur d-yewjib ara fell-as bac akken ad tɛeyyec mmi-s d warraw-is. Ihi, efk-asen i warraw-im d wid imezwura, والأقربون أولى بالمعروف, akken teqqar lmatel. Efk-asen i warraw-im, sečč-asen takeffart-agi, efk-asen s lebden, ferq-asen seg sin madam xemsa xemsa. Ad iqbel Rebbi, ncallah. Ma yella mi ara tɛedda teẓẓal, ma tenṭeq s nniya, tenṭeq yeɛni aql-i nwiɣ taẓallit n ṭṭhur, niɣ nwiɣ taẓallit n lɛaṣer, niɣ kada, nniya amkan-is d ul. Iles-ayi ur tt-id-iqqar ara. Axaṭer mi tuɣeḍ luṭu tekkreḍ ad teẓẓalleḍ, deg lweqt n ṭṭhur, d acu ara teẓẓalleḍ? Teẓẓalleḍ lɛaṣer? Ad teẓẓalleḍ ṣṣbeḥ? Ur ttumken ara. Meɛnaha, luṭu tuɣeḍ d tukkra i tekkreḍ ad teẓẓalleḍ, yerna deg lweqt n ṭṭhur, d taẓallit n ṭṭhur kan, mebla ma tenniḍ-t-id, atan Rebbi yeɛlem. Ur d-qqar taẓallit n ṭṭhur, niɣ lɛaṣer, niɣ kada. Ur d-qqar ara akk. Ur d-qqar taẓallit n lɛaṣer, niɣ lɛaṣer weḥd-s, niɣ kada. Ur d-qqar ara akk. Susem. Ẓẓal kan, atan Rebbi yeɛlem wacu taẓallit ara teẓẓalleḍ. Deg wul-im. Ma yella d win i d-iwwin ṭṭbib i uɛejmi-nni, ɛla-s ccekka bac akken-nni ad yili ṣṣeḥḥi, bac ad yufay, ṭṭbib yeɣleḍ, ixdem-as ccekka, yemmut. Yeɛni d ayen i yenɣan aɛejmi-nni. Ṭṭbib, ɛla kulli ḥal, d lɣelṭa i yexdem, mačči iɛemmed ara. D-iwwi ara ccekka ara yenɣen aɛejmi beɛmada. Ma yella beɛmada i yexdem akka, ilaq ad ixelleṣ aɛejmi-nni akk, ad t-ixelleṣ weḥd-s, ad d-iɣrem. Xaṭer wayi d ttaɛeddi, wayi qqaren-as ḍḍaman, ad iḍmen. Ma yella netta d lɣelṭ i yexdem, tura ma yella nsemmeḥ-as, neɛfa fell-as, akken axir, uma d Rebbi ad ɣ-iɛfu, ad ɣ-isemmeḥ. Ma yella netta yenna-d a wlidi nekk ad k-cerkeɣ deg lexsara, aɛejmi yeswa 15, 20 melyun, yebɣa ad k-icrek deg lexsara, maɛlic, wayi d laxlaq lɛali, d ttaɛawun-ayi d lɛali-t, yebɣa ad k-iɛawen deg lexsara, kečč tebɣiḍ daɣen ad tɛawneḍ deg lexsara belli ur ixeṣṣer ara weḥd-s. Wagi d lexlaq lɛali, d tirrugza. بارك الله فيكم. Msefhamet f wakka, ad iqbel Rebbi fell-aɣ akked fell-awen, ncallah. Semḥ-iyi. Nesɛa isawalen. Anɛam? Allô? Allô, السلام عليكم. عليكم السلام, a gma. Nɛam, ad steqsiɣ ccix. Anɛam. بالنسبة i yimawlan n zzǧaǧ, yeɛni win ara d-ixeṭben yelli-s, أهل الدين akken qqaren win yesɛan ddin. فزوجوه. Yella deg lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. نعم، إذا جاءكم من ترضون دينه، أيوة. Nɛam, nekni tura d lewqt-agi a ccix, n lɛeqliya-nni. Ur bɣan ara mmi-s n ddin. Ur nefhim ara, meɛna tfehmeḍ a ccix. Anɛam, allô? Oui, صباح الخير. Axir a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Ɛebdessalam. Anɛam. Anɛam. Voilà. Aql-i ar usawal? Anɛam, ih. Ṣaḥit. Ccix, nekk i Remḍan-nni, lliɣ s tadist, snat teqcicin d tikniwin, haka. Umbeɛd ccix ini-d bab-ines ma tzemreḍ, nekk ma zmireɣ ara, ur kksen, nekk i d-nniɣ zemreɣ. Umbeɛd yumayen kan ineggura kan, ɛawdeɣ-as a ccix, yiwen wass ɛawdeɣ s 6 leɛca, yiwen wass ɛawdeɣ s 11. Tura ttḥussuɣ mi terẓiɣ u am akken ɛni xedmeɣ lḥism. Tura ini-d a ccix d acu ara xedmeɣ. Est-ce que tɣermeɣ normal neɣ est-ce que steqqaɣ neɣ d acu ara xedmeɣ? Ncallah. Yerbeḥ a weltma. Ṣaḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit, fi laman. Anɛam, allô? Ccix? Anɛam, ih. Alam d-isel a weltma, anɛam, anwa i d aseqsi-inem, neɣ acu d aseqsi-inem? Bɣiɣ ad kkseɣ numéro n ccix. Numéro n ccix, ad kem-nerr dihna ar win d-isuffɣen tasgilt, ad m-d-yefk numéro-ines. Ur tesɛiḍ ara aseqsi. Ẓer asiwel nniḍen, Naṣer, anɛam, allô? Allô. Anɛam a weltma. Ṣbaḥ lxir, lxir a weltma. Anɛam. Maɛlic ad tɛeddi ccix. Anɛam, alam d-isel a weltma. Allô? Anɛam. Allô? Anɛam, aql-i selleɣ-am-d. Ṣbaḥ lxir a ccix. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ṣbaḥ lxir akk wid i d-isellen. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef yiwet n taluft kan. Tfeḍli. Acu k-d-iniɣ, yemmut wergaz-iw, ɛudeɣ zzwaǧ. Maɛlic, ur xeṣreɣ ara leɛqel, qqaren-d d leḥram. Tura ad kem-ǧawbeɣ. Xas mazal a ccix i d-nniɣ, tagi, kečč iṣurdiyen di lbanka, dan ɛewqen-iyi warraw aseggas-agi tura, dɣa ɛewqen-iyi, ur sɛiɣ ara ledxul, ad d-iniɣ akken. Arraw-is mačči d arraw-im kemmi? Xaṭi, nekk ur yi-d-yeǧǧi wara dderya, refdeɣ kan aseggas yemmut. Yesla leɛmer ad Rebbi. Iba, ɛni tura lmuckil, qqaren-d ilaq, bɣa kan xaṭer ur slan, bɣa msemmi, amek i d-yenna akken, bɣa mefham amek-it, ddrey d-yeǧǧa, i d-lmuɛewqin. Nniɣ-as imir-nni, seqsaɣ ccix ma ad zemreɣ ad xedmeɣ, ur qqaren-iyi-d xdem lkaɣeḍ iman-im, d leḥram ad texdem iman-im, ilaq ad msemmi mezmi, neɣ ad t-id-tuqeɛ ara. المهم, هو 10 سنين. Tura nḥukm f lkaɣeḍ-agi. Tura ad kem-ǧawbeɣ. Ṣaḥit. Yerbeḥ a weltma. Ṣaḥit. Nesɛa asiwel, anɛam. Anɛam. Anɛam, weltma. Allô? Biɛet lpusṭ i leɛnaya-nwen. Allô? Anɛam a weltma, meɛna sbiɛed ṛṛadyu-nni yellan zdat-m. Ad senseɣ, ad sɛeddiḍ abad, ṣaḥit. Tfeḍli. Ṣaḥit. Allô? La d-nsel i useqsi-inem a weltma. Aql-i a ccix? Anɛam. Sɛeddi-t i mecɣil. Tfeḍli, tfeḍli, aql-i selleɣ-am-d. Allô? Anɛam. Axir a Bab Salim. Ɛeslama. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ. Nɛam. Allô? Aql-i selleɣ-am, tfeḍli. Sɛiɣ yemma-s n temɣart-iw. Tessirid imerḥumat. Après tura teɛya, ur tezmir ara tigecrar-is, tenna-yi-d, est-ce que ma zemreɣ ad ḥebseɣ, neɣ. Ncallah. Allô? Anɛam a weltma, d wagi i d aseqsi-inem? Ih, tenna-yi-d ad ẓreɣ amek ara xedmeɣ, ma ad ḥebseɣ kan normal, axaṭer tigecrar-is bessif i tleḥḥu bac ad truḥ ad tent-tessired. Tenna-yi-d ad ẓreɣ, ccɣel, ma ilaq ad ḥebseɣ neɣ ur ilaq ara. Tura ad kem-ǧawbeɣ. Ma zemreɣ ad d-rnuɣ aseqsi nniḍen. Anɛam. Lliɣ di Remḍan-nni helkeɣ, ččiɣ 11 n yum, après ruḥeɣ sɛeddaɣ la radio, ṭṭbib i yi-tt-id-isɛeddan ɣef yedmaren-iw. Ɣef lisa-inu, ass-imi d ṭṭbib, ma ad ɣermeɣ ass-nni, neɣ xaṭi, mi d argaz i yi-tt-id-isɛeddan. Yerbeḥ a weltma. Ansi la réponse à radio, qqim di hna. Ṣaḥit, ruḥ tesɛiḍ a weltma. Nɛam a ccix, ad d-terreḍ ɣef iseqsiyen-agi? Nɛam. Aseqsi amezwaru, yenna-k, win ixeṭben taqcict, u netta yesɛa ddin, yesɛa laxlaq, walakin yenna-d yiwet n tmeslayt, ilaq ara s-id-yini, belli meɛnaha leɛbad n lweqt-ayi ur ttextiren ara bab n ddin, ttextiren win ur nesɛi ara ddin. Tayini ur ilaq ara, xaṭer akken yebɣu yili, imawlan n teqcict ttxemmimen ɣef yelli-tsen. Yeɛni, mada bihum yelli-tsen ad terbeḥ deg uxxam-is, yelli-tsen ad thenni deg uxxam-is, yelli-tsen ad taf lehna u ad taf argaz yesɛa tirrugza. Ur tt-ttaken ara kan akka i menwala, mačči axaṭer ixuṣṣ deg ddin neɣ ikemmel deg ddin, walakin ttextiren yelli-tsen, u annect-ayi yewjeb f lwaldin, mi fkan yelli-tsen, ilaq ad tt-xtiren. Xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-k: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه، وفي رواية وأمانته. Yeɛni ilaq ad s-tefkem. Ma yella yusa-d yiwen yesɛa ddin, yesɛa laxlaq, imawlan n teqcict ur t-qbilen ara, balak ahat nutni mi steqsan, ufan lexber nniḍen, xaṭer llan iḥessaden yettaken lexber n lekdeb. Flan atan yettbeyyin-d iman-is belli yesɛa ddin, ur yesɛi ara ddin. Balak yettbeyyin-d iman-is belli d lmuslem xir n lɣir-is. Fakka yeṭṭalay ɣer lɣir nniḍen belli ur sɛin ara ddin, ḥaca netta i yesɛan ddin. Ugaden f yelli-tsen. Ihi, ur sseḍlam ara lwaldin. Keččini, ɛawed qqel ɣer leɛbad ay textareḍ akka, ɣer lusra ay textareḍ akka. Ɛawed awi-d leɛbad lɛali i izemren, ssnen leɛbad-ayi, ssnen lɛaila-yi, ssnen-ten kadalik nutni. Ma yella tella tmusni, tella lmeɛrifa, ɛelmen belli leɛbad-ayi i ten-id-iqesden akka, d leɛbad deg wayeg ara taf lehna yelli-tsen u ad taf ssaɛada, ur ḍunneɣ ara ad k-ggammin. Mačči kan ma yella nnan-ak ala, meɛnaha xlaṣ kečči tettẓallaḍ, tettzummuḍ, nutni ggumman-k, ihi ur bɣin ara win yesɛan ddin. Ilaq bnadem ad iddu s leɛqel kan, axaṭer mi ara tiniḍ kra ɣef leɛbad nniḍen, wid d tuhma n baṭel, ayen imu qqaren lqedf niɣ rremy. Deg ddin-nneɣ, yenna-k d leḥram ad tettehmeḍ leɛbad, ḥaca ma tesɛiḍ lbeyyina. U yerna d leḥram ad tettehmeḍ kan akka. Ma ur k-qbilen ara, ad tafeḍ amaxir n teqcict-nni, ad tafeḍ amaxir n lɛaila-nni, mačči ḥaca tin i yellan i yesɛan taqcict, mačči ḥaca taqcict-nni i yellan deg ddunit. Ad ifteḥ Rebbi fell-ak, ilaq ad yili deg lɛelm-ik kullec iteddu s lmektub. Taqcict-ayi i k-iɛejben akka, d lɛaila-ayi i k-iɛejben akka, mačči d lmektub-ik. Ilaq ad tili ssebba s wayeg ur yettili ara zzwaǧ-nni. Mačči axaṭer ur tesɛiḍ ara ddin niɣ ur tesɛi ara ddin. Axaṭer mačči d lmektub-ik, mačči d agla-k kečči, mačči d agla-s. Fakka ad d-ifk Rebbi ayen ara iferqen gar-awen, ayen ara ibeɛden gar-awen, ur yettili ara zzwaǧ-nni. Ihi ilaq ad terḍuḍ s lqaḍa n Rebbi, bac kan ad tafeḍ rraḥa deg tnefsit-ik, deg lbal-ik. Aseqsi wis sin, nnak deg Remḍan tella s tdist, umbeɛd truḥ ɣer ṭṭbib, yesɛedda-yas la visite, d argaz, tufa d argaz i s-yesɛeddan. Yenna-yas urgaz-nni, kemmini lḥal-agi i telliḍ, terfed tadist s wakniwen, d tiqcicin snat, yenna-yas kemmini tebɣiḍ ad tẓumeḍ, tebɣiḍ ad teččeḍ. Yeɛni akken tzemreḍ, d kemmi ara yefken lfetwa i yiman-im. Umbeɛd nettat tẓum u tečča yumayen. Tura ma yella yumayen ay teččiḍ akka, iban-d lḥal ḥaqiqatan teḥdajeḍ bac akken ad teččeḍ. Tḍeɛfeḍ, tfecleḍ, ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ. Teččiḍ s lɛuder. Tettusalayeḍ ad teqḍuḍ, ad tɣermeḍ yumayen-nni, d aya kan. Mi terbiḍ, tejjiḍ deg nnifas, tfukkeḍ asuṭeḍ, qḍu yumayen-nni. D aya kan. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ fell-awen, ncallah, u kul yum, u mebruk fell-am. Yemmut wergaz-is, walakin tɛawed zzwaǧ mebla leɛqed. Wigi qqaren-as liḥtiyal. Liḥtiyal ɣef lqanun, liḥtiyal ɣef ddawla, liḥtiyal ɣef lmu'assasat, deg waydeg yella ixeddem wergaz-is amezwaru. Bac akkenni ur tettseǧǧil ara belli tezweǧ, Axaṭer yella wayen i tettntafaɛ, ama d la pension, ama d lminḥa, ama d la retraite n urgaz-is, fkan-as-tt-id madam ur tɛawed ara zzwaǧ, ma tɛawed zzwaǧ ad s-truḥ. Ihi xeddmen lḥila ad tezweǧ, bṣeḥ ur tɛeqqed ara deg lidara, wayi d lekdeb, wayi d ttezwir. Wayi d ttezwir bac ad tawi ayen illan, ma yella lqanun yefka-yam-tt-id, am tt-id-yefka ma tzewǧeḍ am ur tezwiǧeḍ ara. Ma yella lqanun ur m-tt-id-yefka ara, ma yella tzewǧeḍ, d leḥram fell-am ma tewwiḍ kemmi tzewǧeḍ ur teɛqideḍ ara s leɛqed n lidara. D ssuḥt i tewwiḍ, d tikurta. Xaṭer tewwiḍ ayen ur m-d-yefka ara lqanun, ayen ur tettalayeḍ ara. S liḥtiyal. Tura ma yella lqanun yefka-yam-tt-id ad tawiḍ, ama tɛeqdeḍ ama ur tɛeqdeḍ ara. Yerna daɣenni leɛqed-agi tura, zzwaǧ-agi mebla leɛqed, tameṭṭut xaṣṣatan ma yella meẓẓiyet, ad tesɛu dderya, ilaq ad teɛqed deg lidara. Ur tesɛi ara dderya, ata-yenni yeɛni temneɛḍ iman-im f lḥeqq-im, temneɛḍ amergaz-im deg lḥeqq-is, f lǧal n ddunit, f lǧal n cci n ddunit, lwesx ara d-iqqimen deg ddunit. Efk lḥayat n zzwaǧ-im lḥeqq-is akken ilaq, efk i urgaz-im lḥeqq-is akken ilaq. Kul yiwen deg-wen ma yesɛa rreɣba deg dderya, Rebbi ad s-tt-id-yefk ncallah, ur ɣelqet ara fell-as tawwurt, mačči f ssebba n lwesx n ddunit, yallah ad nexdem liḥtiyal s leɛqed, wa nexdem liḥtiyal ur tettili ara dderya. Ihi ad wen-d-iniɣ, tzewǧem zzwaǧ d leḥlal mačči d leḥram, d lḥeqq-im ad tzewǧeḍ mi yemmut urgaz-im, ur iḥettem ara lḥal fell-am ad teqqimeḍ ṭul lḥayat-im mebla zzwaǧ, walakin zweǧ deg tafat, deg ccafafiya. Ad yeqbel Rebbi ncallah. Win akken i d-iǧǧan iṣurdiyen deg lbanka, umbeɛd irbiben-is ggumman bac akken ad terfed iṣurdiyen-nni. Umbeɛd qqaren-as waqila tebɣa ad ten-testenyi, ad ten-tawi weḥd-s. Ur ten-tettawiḍ weḥd-m, ur ten-ttawin weḥd-nsen. Yeɛni mudda 10 snin, d kenwi ad tettraǧum aniwa amek ara tessufɣem idrimen deg lbanka. Idrimen-agi deg lbanka ur tteffɣen ara, madam ur texdimem ara lwakala, niɣ ur texdimem ara lefriḍa. Imma ad txedmem lefriḍa ma temsefhamem deg ugar-awen, ad tferqem idrimen-agi akken i ten-iferq Rebbi, ad tefkem lwakala i win yesɛan ttiqa ad ten-d-irfed, ur ten-d-iferq ɣef yiḍ akken i ttemsayalen, wa imma ad truḥem ɣer nnuṭir ad ken-d-ixdem lefriḍa, ad wen-tent-ferqen deg lbanka, kul yiwen ad s-d-fken lḥeqq-is akken i t-id-tdekker-it lefriḍa. Meɛna semmeḥ-iyi, mi tɛawed zzwaǧ ur tettalas ara. La, la, tettɛawad, tettalas, ma tezweǧ, ɣas ad tɛawed zzwaǧ, ayen i d-iǧǧa urgaz-is i yemmuten deg lḥayat-is, yeǧǧa-t-id d ayen yemlek, tettalal lḥeqq-is, ma yesɛa dderya ad tawi tis tmanya, ma ur yesɛi ara dderya ad tawi tis rebɛa. Tettalal lḥeqq-is. Ma yella d tamɣart, d yemma-s n temɣart-is yellan tessirid lmeytin, umbeɛd tura teɛdez, ur tezmir ara, tfuk tezmert, ur iḥettem fell-as bac akkenni ad teqqim tessirid. Ur tezmir ara, tura ad sen-tini i medden: "A wladi, semmeḥet-iyi, ur zmireɣ ara ad ssirdeɣ. Tura ma tebɣim ad d-aseɣ ad ken-qqleɣ i lmendad, yeɛni ad wen-d-ssekneɣ bac akken ad tettɛellem yiwet niɣ snat, ad ttɛellment amek ara ssirdent s lmeyyet, maɛlic ad truḥeḍ ad ten-tɛellmeḍ." Nnuba tamezwarut ad sen-tessekneḍ amek ara ssirdent, tis snat ad sen-tessekneḍ amek ara qelbent s lmeyyet, ila axirih. Maɛlic ad sen-tessekneḍ, mi ḥefḍent qqim deg uxxam-im, yiwen ur iḥettem lḥal fell-am. Ma ur tezmireḍ ara truḥeḍ, ur ttruḥ ara. Lmeyyet ad irid kul yiwen, deg lḥaqiqa, deg lḥayat, kul yiwen, ama d argaz, d tameṭṭut, neɣ d tameṭṭut, yessen ad yessired lmeyyet. Xaṭer d acu i yessired lmeyyet? Amek ara yessired lmeyyet? Tameṭṭut tettas-as-d lɛada n ccher. Mi tfuk lɛada n ccher, ilaq ad teccucef bac ad teẓẓal. Akken ara teccucef i yiman-is bac ad teẓẓal, ara tessired lmeyyet. Argaz kadalik lḥal, yettas-d lweqt, yetteḥdij ad yessired, yeccucef bac ad yeẓẓal. Akken ara yessired i yiman-is, ad yeccucef i yiman-is, akken ara yessired lmeyyet. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ fell-awen, ncallah. Ma yella deg Remḍan tefṭer, tečča 11 n yum, umbeɛd truḥ ɣer ṭṭbib, d argaz, mačči d tameṭṭut. Teḥdaǧ tehlek, truḥ ɣer la visite n ṭṭbib, d argaz i yesɛeddan la visite, yeẓra idmaren-is. Acu ara kem-d-iniɣ tura, ma yella tella tmeṭṭut d taṭbibt, txeddem lxedma n urgaz-nni, ilaq truḥ ɣer ṭṭbibt, ur truḥ ara ɣer urgaz. Ma yella tella teṭbibt, beṣṣeḥ ur tessin ara akken i yessen urgaz-nni, d argaz-nni i mechuren, d argaz-nni i wigi medden sɛan ttiqa, maɛlic, truḥ ɣer urgaz, tameṭṭut iǧuz ad tt-idawi urgaz, argaz iǧuz ad t-tawi tmeṭṭut, ma yella ulac lɣir-is, ulac win izemren am netta, niɣ win izemren am nettat. Iǧuz, ulac fell-as. Ur tettuṣayyaḍ ara deg lqeṭyan n wass-nni mi truḥeḍ ɣer ṭṭbib. Qḍu ayen teččiḍ berk. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ akked fell-awen, incallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix. Nesɛa isawalen, anɛam? Alo? Anɛam. Xir fell-awen. Xir, ɛafya. Zemreɣ ad ccix? Nɛam, tfeḍḍli. Axir a ccix. Ṣbaḥ lxir. Ala m-d-isel a weltma, efk-d aseqsi-inem. Sɛiɣ baba. Ih. Tikwal yettadɛaf, yettkeffar. Ih. Netta yettẓalla, de toute façon. Ma t-nenhu akka, yettɣalaḍ akka tikwal, ma t-nenhu f lḥaǧa, yettakfar fell-aneɣ, yettɛeyyiḍ. Ih. Donc, acu, yeɛni, acu yebɣa ad s-d-yini ccix? Incallah. Xaṭer tura ad s-d-ittḥessis. Ad s-d-nini, ad kem-d-nini daɣen. Surtout akked warraw-is. Incallah, incallah. Ṣaḥit a weltma. Aya, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Alo. Anɛam. Alo, ṣbaḥ lxir a weltma. Axir lɛafya. Aya, xam sɛeddi ɣinna. Sɛeddi kan ccix-nni. Anɛam. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir lbaraka. Yella ɛad yesteqsi, win iɛeddan, lǧemɛa-nni iɛeddan, yella ɛad anda ur d-fehmeɣ ara ccix. Iǧǧa-yi-d baba, yenna-yi weḥd-i, yeǧǧa-yi-d deg 8 cchur, umbeɛd ṛebban-iyi-d ɛmumi. Umbeɛd baba yemmut, ad t-irḥem Rebbi, yeǧǧa-yi-d akken tameṭṭut, umbeɛd qqimeɣ dinna ɣer ɛmumi, umbeɛd yenna tɛawed zzwaǧ, yerra-tt yiwen ɛemmi yakan, yerra-tt ɛemmi, tɛawed zzwaǧ. Umbeɛd qqimeɣ dinna. Mi meqqreɣ kan di zewǧeɣ, umbeɛd a ccix mi kkren ad bḍun, tella ur yi-sseḥḍren ara di beṭṭa, ur yi-d-nnin ara, nnan ur tettayaleḍ ara di lḥeqq n baba, ur yi-d-fkin ara lḥeqq-iw, ur yi-ttayalen ara. Ur yi-ttsezzin ara di lḥeqq n baba. Umbeɛd mi meqqer dayen meqqreɣ, dayen sɛiɣ dderya, umbeɛd tura ttmektayeɣ-d ur xdimen ara dderya-nsen a ccix, xedmen yeɛni lfiraq d dderya-nsen, yettsemma mačči d dderya-nsen am nekki. Dayen, bɣiɣ ad d-steqsiɣ a ccix, imi mazal-itt, nekk mazal-iyi, mi ur d-fkin ara lḥeqq-iw, tura nekk bɣiɣ ad awiɣ lḥeqq-iw, bɣiɣ ad yi-d-ffɣen d tamalit, ur yexdimen ara yeɛni am dderya-nsen. Voilà. Yerbeḥ a weltma, yerbeḥ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nernu, ur d-iqqim ara lweqt, maɛlic a ccix, redd ɣef iseqsiyen-agi. Aseqsi amezwaru, baba-s-agi i ifeqqɛen akka, mi ara d-ifeqqeɛ ikeffer. Lkufr-agi d ayen yuɛren. Xaṭer ɣas yefqeɛ umdan ɣef umdan, Ṛebbi sufella merra, Ṛebbi d netta i ɣ-d-ixelqen, Ṛebbi d netta i ɣ-d-ireẓqen, ur iǧuz ara ad nekfer, ur iǧuz ara ad d-nini ad nṣubb ddin niɣ kada. Wagi merra d ayen ur nlaq ara. Tfeqɛeḍ, ɛeyyeḍ f win i k-isfeqɛen, wwet-it, d mmi-k, d yelli-k, walakin i Ṛebbi eǧǧ-it deg umkan-is s leqder-is. Tura kunwi daɣenni a dderya, tɛelmem s baba-twen mi ara yefqeɛ, ur imellek ara iman-is, ur imellek ara iles-is, yeqqar-d ayen ur nlaq ara, yettṣubbu ddin, yettṣubbu Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Ma yella tɛelmem s wannect-a, yerna tɛemmdem bac akken ad tt-id-tesfeqɛem, tɛemmdem bac akken ad tessiwḍem ɣer lḥala-nni, tcerkem ula d kunwi deg lekfer-nni, tcerkem deg ddneb-nni, axaṭer s ssebba-nwen i d-inna ayen i d-inna. Ihi f akka, ilaq dderya ad tḥader lwaldin, mačči ad tdefɛel lwaldin, ad ten-tdemmer alamma d lekfer. Ihi, baba-tsen-agi d lɣalṭ i yella, yefqeɛ, ɛeyyeḍ f win i k-isfeqɛen, rgem-it, wwet-it, walakin Ṛebbi s leqder-is ɛlay. Ur nreggem ara ddin, ur nreggem ara Ṛebbi. Kunwi daɣenni, mi tessnem baba-twen, ilaq ad tḥadrem baba-twen. Ilaq ur tessawaḍem ara deg lfeqaɛat-is alamma yenna-d ayen ur nlaq ara, ar t-iḍurren, ad t-yessekcem ɣer ǧahennama. Xaṭer win ara ikefren, akka i teqqar akka yekfer, meɛna yeffeɣ deg ddin, ula d tameṭṭut-is ur teqqim ara d leḥlal-is. Yeqqel yeḥrem f tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is teḥrem fell-as. Alamma yeqqel-d ɣer lislam, alamma icehhed la ilaha illallah Muḥemmed rasulullah. Ihi ayen i d-inna d wayen i yexdem s ssebba-nwen, ula d kunwi tcerkem deg-s, yid-s. Ḥadret baba-twen, sellket-t deg tmes, mi ara tṣebrem fell-as, mi ara yexdem kra ur tettlawamet ara, walakin rret lbal-nwen am akken d yiwen i iɣelṭen seg-wen, Tusim-d ad tcetkim i baba-twen. A baba, atan flan ixdem akka, ixdem akka, ixdem akka. Mi s-nniɣ i wacu akka, ur s-iɛǧib ara, d acu i tenniḍ a baba? Netta lɣelṭa d netta i tt-ixedmen, lakin bla ma nenna-yas a baba aql-ak tɣelṭeḍ deg wakka neɣ kada, bṣeḥ as-d-awiɣ abrid nniḍen. Baba-twen ad t-nqader, u as-d-nessken lɣelṭa-ines mebla ma nwejjeh-it. Ad ten-id-ihdu Rebbi, ncallah, yehdu-yaɣ ddukelli. Ma yella d tin akken i d-rebban ɛmum-is, yeǧǧa-tt-id baba-s meẓẓiyet, mbeɛd ɛmum-is, yemma-s yuɣ-itt yiwen deg ɛmum-is, asmi kkren ad ferqen, ur s-fkin ara lḥeqq-is. Nnan-as taqcict ur tettayal ara. Tayini nniɣ-d belli d ayen ur nelli ara deg ddin. Leqbayel-nneɣ ad ten-id-ihdu Rebbi, isemmeḥ-asen Rebbi, ncallah. Tayi d lɣelṭa i yeqqimen gar-asen, ar tura mazal ttmesken yis-s beɛḍ lɛailat, tayi d leḥram. Rebbi yenna-d: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Tura mi ferqen, ma yella d ayen i d-iǧǧa jeddi-s i iferqen, ilaq ad d-ibin lḥeqq n baba-s gar-as d wayetma-s. Ad d-iffeɣ akka i t-id-ssufɣen. Yesɛa sin ɛmum-is niɣ tlata, d baba-s wis ṛebɛa, ayen i d-iǧǧa jeddi-s, mi ur yesɛi ara taqcict, ad ferqen ɣef ṛebɛa. Lḥeqq n baba-tsen wis ṛebɛa-nni, nettat d taqcict ur yesɛi ara dderya nniḍen siwa nettat, tettayal azgen deg lḥeqq n baba-s. Azgen. Yemma-s ad tawi tis tmanya, lbaqi ad iruḥ imar deg wayetma-s n wergaz n baba-s. Lakin bac ad s-inin ur tettalaḍ ara, ad s-awin lḥeqq-is, u ad s-t-kksen s lqewwa, wayi d ssuḥt iččan, iceččen i warraw-is. Iqqim uḥewwes gar nettat d warraw-nsen, wayi ɛla kulli ḥal tayi d lɛalaqat lijtimaɛiyya, samḥ-asen, Rebbi ad ten-id-ihdu, ncallah, isemmeḥ-asen, walakin lḥeqq-im tzemreḍ ad tdafɛeḍ fell-as ass-a d wazekka. Ad iqbel Rebbi fell-aɣ d fell-awen, ncallah. Yiwen useqsi d amecṭuḥ, nernu ad d-nernu yiwen useqsi kan, Naṣer. Anɛam, alu? Alu? Masandi. Anɛam a weltma. Axir. Axir a weltma. Ma tesɛiḍ yiwen useqsi ara d-tefkeḍ i ccix, s lemɣawla? Ma ɛeddiɣ ɣer ccix? Anɛam, s lemɣawla kan, efk-d yiwen useqsi, imi ur d-yeqqim ara lweqt. Alu? Anɛam. Anɛam. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Neɣ ad ɛeddiɣ ɣer ccix? A weltma, la mi d-neqqar ma tesɛiḍ aseqsi s lemɣawla, ur d-yeqqim ara lweqt. Ih, sɛiɣ aseqsi. Yiwen kan, anɛam a weltma, la m-d-nsel. Ttɛiceɣ deg uxxam-iw, sɛiɣ talwest-iw ixeddem ɣef-i, ma ceɛleɣ Leqran, ur tḥemmel ara, ttɛeggiḍent-d fell-i. Ttɛeggiḍent-d fell-i, qqarent-iyi-d acu i ceɛleḍ Leqran. Asteqsi-nni d amecṭuḥ, a weltma Zedda, tinna-agi ur sɛiɣ ara dderya, tura bɣiɣ ad xedmeɣ ldivuṛs, ur ẓriɣ ara amek. Argaz-iw yuɣal ur t-id-tuqiɛ ara lmeɛna. Yerbeḥ a weltma, aseqsi-ines yettwafham a ccix. Nɛam. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, aseqsi-inem yettwafham, tura ɛla kulli ḥal, aseqsi amezwaru, awalen n Leqran-ayi ara yessefqɛen tamɣart tettlus, ur tt-skareɣ ara. Ɛelli-t deg texxamt-im, ɛelli-t i yiman-im, ɛelli akken qqaren Walkman deg imeẓẓaɣ-im. Lakin ur ttaǧǧa ara tamɣart-im ad tili ayen ara yessefqɛen Rebbi. D kemm ara s-yessawḍen ɣer wannect-nni s Leqran i txeddmeḍ akken, am Leqran i xeddmen lmacayix deg leǧwameɛ deg iberdan. Rebbi yenna-d: "فإذا قرئ القرآن، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون." Nutni ad sɛeddin Leqran, medden ur zmiren ara ad ṣennten, axaṭer sɛan lecɣal. Ihi, hanen Leqran s wannect-nni. Kemmini ur tthin ara Leqran, qader Leqran, ɛella-s liḥtiram i Leqran, tebɣiḍ ad tesleḍ i Leqran, sel-as weḥd-m. Ur ttḥettim ara wid nniḍen ad slen yid-m. Ur sen-iɛǧib ara lḥal, ad ten-id-ihdu Rebbi, walakin ur ttḥettim ara fell-asen. Ɛelli-t i yiman-im, deg umeẓẓuɣ-im. Ma yella ur tesɛi ara dderya, umbeɛd tebɣa ad tennebru, ad tɛawed zzwaǧ, acu ara kem-d-iniɣ, annect-ayi d lɛalaqat lusariya, d lmaḥebba gar urgaz d tmeṭṭut, d rreɣba deg dderya daɣenni am urgaz am tmeṭṭut. Ma yella, yeɛni nnuqṣan, yeɛni lɛuqm, tiɛiqert deg urgaz-im i tella, mačči seg-m kemmini, ilaq qbel ad taweḍ teṭleb tinebran, ilaq ad txedmem lasbab nniḍen. Ruḥet ɣer ṭṭbib, ad ken-iɛaleǧ. Balak ahat d kemmini, mačči d netta. Ruḥet ɣer ṭṭbib, ad ken-iɛaleǧ, balak ahat nnuqṣan d kra kan, ḥaǧa, uɛeqqar kan akka deg idammen i ixuṣṣen, ma yefka-yawen-d ddwa, ad inujad uɛeqqar-nni, ad teqqlem ad tesɛum dderya. Ma yella iban-d ḥaqiqatan lɛuqm, beɛd lfeḥṣ u ttaḥalil, belli argaz-im ur yesɛi ara dderya, kemmini tzemreḍ ad tesɛuḍ dderya, u kemmi tebɣiḍ dderya, yefka-yam-d ccreɛ lḥeqq bac akken ad teṭlbeḍ tinebran, Balak Rebbi ad yefteḥ fell-am ansa nniḍen ad tesɛuḍ dderya, wagi d lḥeqq-im. Ma tṣebreḍ d urgaz-im, d laṣel, d nnif, d lḥurma, ad k-ixeddmen s yessi-s laṣel, tṣebber ɣef urgaz-is ɣas ur nesɛi ara dderya. Ma yella kemmini txaqeḍ f dderya, tebɣiḍ dderya, terɣiḍ f dderya, urgaz-im ur yezmir ara am d-ilebbi rreɣba-inem, tzemreḍ ad s-tḍelbeḍ lfiraq, ad d-yefk Rebbi lwifaq, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a ccix, wagi d sslam, sslam daɣen d lamana, ilaq ad k-t-id-ssiwḍeɣ. Tagi d weltma-tneɣ tenna-d sslam-iw i ccix Abu Ɛebdessalam, la k-teqqar ncallah ad truḥeḍ bxir, wa d-tuɣaleḍ bxir. Ncallah. Akken ad k-iǧazi Rebbi s lxir a ccix. Ṣaḥit. Kunwi daɣen, timlilit yid-wen ncallah tikkelt nniḍen mi yekteb Rebbi.